¿Por qué es tan importante el mantenimiento de un microondas? La razón principal es para mejorar y ayudar su rendimiento. Si tienes un negocio donde lo usas muy continuo y no le haces un mantenimiento continuo o preventivo, te va a presentar fallas hasta que deja de funcionar. Si te gustó este tip, dale like y suscríbete para más contenido.